Jangan banyak. Mana punya Fadlan, terus. Ya, banyak. Terus, Fadlan, terus. Bagus. Terus. Ayo Faruk, semangat Faruk. Ayo Faruk. Yeay. Punya Fadlan, coba Ibu lihat, Nak. Ih, keren. Fadlan pandai lah. Pandai. Ya, putus dia. Ayo Bintang, semangat Bintang. Tapi udah Minum. Jangan diminum. Semangat Dias bukan nenggak begitu, nah ditundukin kepalanya. Bawah nih, tuh. Nah, Bu pegangin dulu. mau kemana? Udah ya. Yuk, mari kita sholat. Sudah yuk. Gak bisa. Yuk, waktunya sholat. Yuk, kumpulin di sini. Kumpulin. Kumpulin di sini. Waktunya kita sholat. Kita